Hello, tuni Kuki Channel veho jouse nabon uvin, lem nahi kit uvin. Tuni a hi logo chungchang isei nau achaina ding ahitan, itiham khat na hitia hi logo tuni a hi achaina ding phat masa a chu, hiche amin jaolou a, a graphic bou iti design ding ham ti ho ina sei uvin. Hiche bana chu, hiche a logo toh, a logo um ding, aban le amin um ding ti ho ina sei tauvin. Aban le slogan um, ti chu slogan anoiya thil neocha, a meaning neocha kijih ho. Hiche ho um ho jong hi tuni a hi in sei diu. Hiche teng chule amin jong um ding, a first letter mangcha a, a logo sem dan jong in jil diu, ahilou vai le hitia hi graphic design bol a, a slogan koi a, aban le a channel iti sei da, a logo min jong um ding. Hiche ho chu in sei diu ahin, tuni a hiche lai a hi ken ni, example a ni kan tahdoh in, hiche lai a hi ana ve leu hen. Hiche lai a hi Kuki Channel ahin na, hiche va in, i nop mai le, hiche K ahi e ti thei, hiche jong hi C ahi e ti thei ahin, na nop mai le vetang hiche pa bou i ga select ma hitin, ungroup, ungroup ga bol in lang, hiche pa hi na nop mai le, red color pe le chun, hiche ho achom be a um chu na. Hiche akigop mai le chun K ahi a, ahivanga chu akigop lou ahile chun, hiche lai a K jong hithei, C jong hithei. Hiche chu Kuki Channel. Hiche lai K a kipan a, hiche lai C a kipan ahi na. Logo sem dan hi nangin na lungthim nasen angai in, na lungthim manchah angai in. Itobang lampang a kisem hen nang le hiche chu toh ki relate thei ding ham na, kijopmat thei ding ham, kilou thei ding ham, hoi thei ding ham ti ho chu hoitah a, eiman geltoh dihdet na sem angai in, ahilou a namo sem a, namo koi ahile chun, khonung le na kisih ding ahi, na logo na khel kit teng le min, hiche pa hung a logo khel khel ding, hiche company hung hi, akisup be lou hi an ti thei u hi. Hijeh a chu thil khat i sem a, logo i sem teng le, hoitah a geltoh dihdet na, hiche chu toh ki relate na, hiche chu toh kijom a chu, iti kisem hen nang le, hiche chu toh kibang thei ham. Hiche vang a dih mong mong e tia satisfaction kimu thei ham ti chu tuni a hi i sei diu ahin, tuhin ha sei tam louvin, i logo sem ding dan u chu ana bol taute na. Class ana pan kit taute. Chulai a hi new file ga lau hitin, new documents hong u hitin, new documents i hon teng u le, chulai a hi tua achungnung pa chu i sei diu ahin, chulai na che ding, chulai rectangle na click ding ahi, rectangle na select jou teng le, a screen khat vei na meh ahile, hiche tobang hung pot ding ahin, hichea kona hung hi nangin, na nop mai le, hichea hi na dei dan dan a, a size chu na ki select thei hi, 1 inch na dei ham, ahilou le point a na dei ham, meter a na dei ham, dei dan dan a na select thei hi. Ahinla tuni a hi a fix chet na kisei lou ding ahi jeh a chu, hiti hin ga kai jeng u hitin, hitia na kai jou teng le hiche a kang a na koi tai tiu te. Aban le stroke hi la doh u hitin, tua i ve le chun imacha na mu thei lou ding ahi. Ajeh chu a background jong kang hi a, hiche jong hi a kan jeh a chu, hiche na mu thei lou ding ahi na. Hitia hi a um teng le 3D effect ngai chen lang, hichea extrude na na bol ding. Na bol jou teng le hiche lai a noi a preview na meh ding ahi. Preview meh le chun hiche lai a khu a lim hung um ding ahi tai. A lim a hung um teng le hiche khu nangin na dei dan a hiche lai na hei thei. Ahilou vai le hiche lai a kona hung nangin na select thei ahi. Hiche dungjui a chu, nangin na dei dan dan a na select thei ahin, ahinla hiche lai ga hei u hitin, hitin na koi teng le hiche a sa dan na, a sa dan ti le vetang hiche hung sao doh ta chu na. Hiche khu na dei dan a na set ding ahin, hiche lai a hi ken a ha sa ding ka dei lou jeh a chu 25 bou ga koi hitin, 25 koi jou teng ule pha nasa ahile cheva okay na meh ding ahi. Okay na meh teng le chu hu 3D type ma um ta chu na, 3D type ma um ta hi KC chu i sem diu ahin, hiche na dinga chu pen tool ga lau hitin, pen tool na lah jou teng le hitin khatvei meh in lang, hiche guide, smart guide chu, phat masa i sei ma bang uvin. Chulai a view a chen lang le chun cheva smart guide a um in hiche na on ding ahi. Hiche chu na on ahile chun hicheva na click teng le line khu ajan ajan lou hung um ding ahin aman option nan pe ding ahin, hiche dungjuia chu nangin na click ding, hiche jou teng le hitin ga click u hitin, hitia na click jou teng le hitia click u hitin, hitia bol diu ahi. Hiche jou teng chule hiche lai direct selection tool na lah ding, na dei, hiche a koi dan ho na dei lou ahile nangin adjust na kibol thei ahi na. Hiche chu adjust ga bol u hitin. Hiche tua hi vele chun na mu thei lou ding ahin, ahin ipi jeh ham tile a stroke i koi lou jeh u ahi. A stroke hi avom ga koi u hitin, aban le i mu theina ding uvin chel khat ga sulen u hite. Hitia um teng le tua hi direct selection tool a chu halkhat hiche pa hi ga susao jep u hitin. Na, ahilou ahile, hiche halkhat ga sutou jep nalai u hite. Hitin na bol tai tiu te. Hitia hi pha nasa teng le, hiche halkhat khin in lang, tua hi pen tool mama la kit in lang, hicheva kona hi halkhat in kol diu ahi na. Aban le chulai na click ding. Hitin i bol diu ahi. Aban le direct selection tool a edit na bol kit thei ahi. Noi langa halkhat ga kai hitin. Tai pha nasa teng le tua hi, hiche halkhat tin ga bol hitin. Hiche a tai tiu te ani ni a select u hitin tua hi a stroke hi halkhat i suhlet diu ahi na. Suhlet u hitin. Suhlet jou teng le, hiche lai hi a corner hi halkhat a zoom jep in, hiche ga sukol u hitin. Tai pha i sah teng ule, vele chun chulai a ning hung potdoh chu na, hung potdoh ahile, hiche pa hi halkhat ga khin lut nai ten. Tua hi i khin lut jou teng ule, hiche teni select in lang. Na select jou teng le object a na che ding, expand na bol ding ahi. Expand na bol teng le a fill hin tin, a stroke hin tin, hiche teni khu na select ding, okay na meh teng le tua hi stroke nga um talou ahi. Stroke nga ibola hiche chu i convert u ham tile. Tua hi in jou a chu gradient a na koi got na le hahsa ding ahi jeh a chu, hita chu gradient a koi lou a, hita hi i convert u ahin, tua hiche teni hi group bol u hitin. Hiche ni ahi jeh a chu group ga bol u hitin, hiche adjust i bol diu ahi tai na. Adjust ga bol u hitin, shift meh in lang, halkhat suneo in lang, na suneo jou teng le, chulai a na fit ding ahi tai. Chulai fit diu. Nangin phan te na ti, na vettoh ding ahin, alet aneo hoitah a na vet ding, aban le a background toh hiche a color hi kibang na am ti jong na vet ding ahi. Ajeh chu, hitia chu na vet lou ahile na boi ding ahi jeh chun hiche hi nangin na vet toh a, aban le fill na pe thei ahi na. Hiche hi. Na deidan dan a na bol thei, na nop mai le a stroke i khat na hung na koi thei ahin, ahilou ahile hitia hung hi na koi thei ahi. Hitin ken koi u hitin, itiham khat na nangin 3D effect nga na bol nom mai le, hiche 3D a na hung kit ding, chua extrude na na che ding, hiche lai preview meh le chun, hiche khu hung doh ding ahi na. Ahung doh teng le hiche nangin na deidan chet na hei in lang, hei toh in lang, pha na sah dungjui a na koi thei, na ban le hiche jong hi i suh neo kit diu ahi, 25 mai koi kit diu aban le, pha na sah tah ahile, okay na meh ding ahi. Okay na meh jou teng le ve le chun hiche 3D type ma um ding ahi tai. Hitia hung hi kisem a, aban le in jou a, i sem sau khat, hiche pen hi, hiche abai in na, a fonts bou nangin na kihol a na type jeng ding ahin, ijeh a chu, hiche chu hah lou ahi. Hiche lai a ga i khat kit u hitin, aban le tua hi anoiya na koi nom jong le, anoiya na koi thei, achunga na koi nom jong le, achunga na koi thei ahi. Hiche al khat ga suneo u hitin. Nale, hitia na bol a hiche Kuki channel, i khat na hung hi logo a hung ja a jeng thei ahi. Hiche chu, hitia, logo amin jong um ding, amin bul jong, logo a ja kit na graphic toh iti suhto ding ham ti. Halkhat i ga sei thei nau chu, hiche chan chu hintin, itiham khat na, a graphic hiche amin khel khel jao lou a, graphic bou hoitah a design ding ka nom e, hiche ho tobang a, amin bul, logo sunga jao khel khel lou ding nati a jong le na bol thei ahi. Ahinla ipi jeh a hiche kijang ham iti ahile, vetang tua hi, hiche ladoh in lang ipi tiham khat na hiche ga mu kha jong le chun, hiche Kuki channel te na ja chu hi, hiche pen hi amaho logo ahi ti na het them jeng ding chu na. Hiche chu ahi jeh a chu hitia hi kijang ahin, tua WhatsApp lim ho bang a logo i ga mu ahile, hiche WhatsApp ahi. Facebook a jong hiche tobang a F a ga koi uva ahile, hiche chu Facebook ahi. Nale, kihet chet jeng chu. Hiche tobang type chu ahin, tua jong hi na nop mai le, hiche va amin ho toh, a slogan ho toh, na koi khom a hitia jong hi na koi thei ahin. Ahilou va hiche um hih jong le, hitia hi na ki design a, na logo jong popular teng le, min hiche bou a mu a jong le, Kuki channel ahi ti chu ahet chet kit thei u ahi ti chu i ga sei thei u hintin, tua hi graphic design dan halkhat ga sei kit leu hen. A graphic chu nangin na dei dan dan a na bol thei ahin, tua hi ellipse tool khat ga lau hitin, hitin jit u hite na. Khat sem u hitin, phat masa i sem tobang type ma chu i sem kit diu ahi. Ajeh chu, hitia chu abai lam pen a ka hin sem ji ahin. Nangin na nop mai le adang jong, a design chom a hung na sem thei ahi. Tua hi vele chun hiche hi outline bou ahin, a fill pa i ladoh ahitai. Aban le hiche lai edit na chen lang, copy bol in lang, ahilou ahile hiche lai a paste bol le chun beta kibang lou chu na. A umna khu kikhet ta chu. A kikhet jeh a chu, hiche chu a umna ngai ngai a um ding nati ahile chun, hiche lai copy bol in lang, anoi a khu copy in place na le. Hiche lai meh le chun, ama umna chetna chu um ding ahi. Tua hiche khat ham ni ham kihe thei talou chu. Ahivang a chu hiche ni chu i paste ta chu na. Duplicate i bol jou ta chu. Hiche jou teng chule shift meh in lang na keyboard na shift toh L chu meh khom in lang. Hitia i kai le chun phat masa a i sei ma bang uvin. A lai pa hiche pa line, a lai pa hi a center pa hiche pan jong a center a ajah ding hi chu. Na le. Hitia i ga kai hitin pha na sah ta le. Hitin koidoh in lang. Hiche jou teng le, hitia hi na kaitou kit ding ahi. Na kaitou teng le alai khu vel le chun, smart guide chu um chu na le, a guide khu alai kitoh e tina ahi chu. Achung lang a hung kikai kit ta chu. Hung kikai teng le, hiche lai a kitoh khah na khu adih tai. Akhat pa toh alai na kibang tai tina ahi chu. Hiti teng le hiche lai na leave ding. Na leave jou teng le tua hiche pa hi copy kit diu ahi. Ajeh chu size kibang i dei u ahi na. Aban le place na, paste in place i bol kit diu. Hiche jou teng le, hiche lai man kit in lang kaisuh kit le chun alai kibah lou khu, ahung kijit kit ding ahin, hitia khu anoi lang jong, achung lang jong, ahung kijit teng le alai kibang tai tina ahi na. Hitia khu um ahin, hitia hi aum teng le tua hi nangin a shape hi itobang shape na dei ham. Na bol be nom jong le hiche ho ani ni ana copy ana hei to a, tampi jong na bol thei ahi. Ahinla ken tuni a simple tah a, na hetthem ding uvin phat la lou beh a chom lou kah a i chai theina ding uvin. Hitia hi ka ga sei ahin. Aban le tua hi abon a na select ding ahitai. Abon a na select teng le pathfinder na, shape builder iti pen chu na lah ding. Aban le itobang shape na dei ham. Hoiche lai na pai nom a, hoiche lai hi nangin a shape dinga na dei ham. Hiche chu na kilhen ding ahitai na. Hiche chu na lhen ding, na lhen dungjuia chu, na deidei chu na suhmat na aban le na sem thei ahi. Na hetthem uvam? Tua hiche pa toh, hiche pa i suhmat diu ahi. Na le, hiche shape khat na um ta chu. Hiche jou teng le hiche pa toh, hiche pa jong hi shape khat na i sem kit diu ahi. Shape khat na na sem teng le hiche pa hi um lou, hiche pa hi i pai diu ahi na. Aban le hiche pa hi meh in lang L na meh ding ahi. L na meh a, hiche lai na meh a ahile, hiche pa jong hi mang ding ahi. Hiche pa hi kikai mang thei ahi. Na le, hiche kikai mang ta chu. Tua hi a center pa hi um talou ding ahi chu. Hiche lai a ga che u tin ga kai le chun. Hiche select bol in lang, hiche kaidoh in lang, hiche pa kaidoh ong le chun, tua hi, hiche teni shape bou ta chu. Na le, hiche teni shape bou a, na dei a ahile hiche jong hi tua hi na kigol a, nangin design chom chom a jong, logo na sem thei ahin, ahinla tuni a chu, hitia hi alum dinga i dei u ahin, hitia alum ding na dei teng le tua hi gradient a na che ding ahi. Gradient a na che a color i pe diu ahitai. Gradient a i che jou teng le color i pe diu ahin. Hiche lai a hitia hi na pe a jong le che thei ahin, ahinla nangin a color na dei a ahile chun, hiche pa toh, hiche pa hi ka dei a na ti le, hiche lai double click bol in lang, hiche lai global pa hi na tick ding ahi, na tick jou teng le, hiche lai a hi okay na meh ding. Na meh jou teng le tua hi vetang a color dang ho hitia hi thengsetna um a, hiche pa khu i sem thu ahi jeh a chu, hiche lai a ning khat khu kang a um chu na le, a ning khat khu a kang a um ta chu, aban le khat sem be kit u hitin, hiche pa hi ga la u tin, hiche pa jong hi double click bol u hitin, hiche lai tick diu, aban le okay meh diu ahi. Hiche chu ibola i sem ham ti le, in jou le in sei diu ahi, ipi jeh a hitia chu i bol u ham na. Tua hi, hiche pa hi na select ta, gradient na select nga, hiche lai na click jou teng le, hiche lai lan lang, hiche lai a, a color i sem teni u chu na select ding ahi. Khat langa hiche pa hi bol u hitin. Tua hitia hi na select ta chu na le. Na select jou a tua hi ani nia select ngen lang hiche meh ong le chun hitia chu hung um ding ahitan. Hitia hi a um teng le tua hi a stroke i ladoh diu ahi. A stroke ga ladoh u hitin. A stroke ladoh in lang ve le chun hitia khu um ding ahi. Hitia hi a um a, ahi teng le tua hiche select ngen lang, hiche lai a kona hi nangin hiche double click bol in lang. Nangin itobang color na dei ham na. Hiche a color chu double click na bol ham ahilou le, hiche lai a che in lang na select pa chu double click bol in lang le chun hiche hung ding ahin. Hiche dungjui a hi na khel thei ahi. Hiche pa hi khel le chun, na khel a le hiche pa bouseh effect lou ding ahi. Hiche pa jong hi effect soh kei ding ahi. Hiti jeh a chu hiche global a kikoi ahi. Hiche lai preview meh in lang bol le chun na het thei ding ahi. Hiche khu. Na itobang color na dei ham. Na khel dungjui a chu hiche jong kikhel ding ahi. Aban le hiche jong hi khat seh seh kikhel lou ding a, abon a kikhel ding ahi. Ti chu na hetthem ding uva ka ga sei hin tin. Hiche jou teng le tua hi gradient a chen lang nangin nadei dan dan a hiche adjust nabol thei e. Nanop mai le chunglang pa nakhin a hitia jong adjust nabol thei ahin, ahilou ahile nangin anoi lang pa na select nga hiche lai a kona jong nakhin lele thei ahi. Nale, hiche chu ahin, ajeh chu hiche gradient a kona effect hoi tahtah kipe thei ahi jeh a chu. Hiche va kona hi nathilsem jong chu ahoi ahoilou, hoitah a kimu thei ahi jeh a chu, hiche hoitah a arrange nabol ding ahi, phat sot lut jongle, hiche va kona hi nakichep lele a, ahoi theina chan a arrange nabol phot ding ahi. Hitia chu nabol lou ahile chun nathilsem chu hung flop thei ahi jeh a chu, hiche va phat sotpi sulut jongle chun asetna umlou ahi. Hitia chu isem diu tua hi pha nasah tah ahile chun, hitia hi nakoi ding, aban le tua hi na logo min ding chu ipi nakoi ham, hiche chu hitia hi nagol toh a nakoi thei hi. Ahinla a size hi nakibahsah angai, hiche len behseh e nati ahile, halkhat nasuhneo thei ahin. Hitia hi ania select in lang, group bol in lang, aban le shift meh in lang nasuhneo ding ahi. Hitia hi nabol teng le nanop lei langa jong nakoi thei, nanop mai le achunga jong nakoi thei. Hitia chu logo kisem ahi na. Hitia chu logo kisem a, hiche vele chun, hiche lai a graphic le hiche Kuki Channel ti kijihna hi imacha aki relate na um behseh lou ta chu, ajeh chu athuchang kijang lou chu, athuchang kijah lou jeh a chu ki relate behseh lou. Ahivanga chu min, logo adoi dan chu a graphic jong hoi ding, aban le amin toh kibang thim ding ti ahile, hitia chu kisem ahin, itiham khat na hiche jong hi, hiche color a sem inge nati ahile, ajeh chu logo isem ahin, hiche orange color thim type ma che in, hiche black ngai koi u le kibang thei lou chu na. Hiche teng chule hiche select bol in lang, aban le hiche va object a nache ding, expand bol in lang, aban le hiche lai object toh fill khu natik ding, okay nameh ding ahi. Okay nameh teng le hiche a letter hi imacha kikhel lou ding ahi. Ahinla hiche lai na click teng le tua khu a color na hiche toh kibang thim tam. Nahet thei ding uvin hiche lai a rectangle khat ga lau hitin, a background ga sem u hitin, namu thei ding uvin na. Akimul chen thei dih na dingin halkhat hiche arrangement bol utin send back ga bol leu hen namu thei ding ahitai. Tua hi, hiche anoiya pa jong hi, hiche hi halkhat brown color thim a ga koi hite. Tai vele chun kimu thei ta am. Hitia hi logo kisem a, mi ki present ji ahin, na present ding teng le a background toh ahi khat ho chu halkhat na ki matching sah ding ahi, na ki matching sah ahile chun amahon hin ven tin hoi asah dungjui uva chu an select diu ahi. Itiham khat na hiche khu a gradient dan khu nadei lou va, hitia hi um ding, line a um ding nati ahile hiche lai gradient tool a chen lang hitin select jong le chun hiche jong chu design khat ahin ti chu, vetang ama color thotho ahi na, a color kibang veve ahi. Ahivanga chu, tua ibol chu ipi ham tile, anoi lang halkhat isuh eng jep uva, chunglang isuh san jep u ahin. Itiham khat a ulta a adei ahile hitia hi, anoi langa pat a chunglang ga kai tou le chun hitia khu um ding. Ahilou ahile asoi jep ding nati ahile hitia nakai soi a jong nabol thei. Hitia hi. Nale, hitia chu nadei dan dan a nangin a color nabol a. Ahivanga chu hiche color toh hiche color hi akibah ahile chun, halkhat hung ki matching ahile chun, avet jong hung nom a, aban le anal a nal hung soh thei ahi na. Hijeh a chu hiche logo isem teng le a color hi a, a graphic hi a, amin hi a, hiche ho sese chu halkhat akitoh ding dol tah a ihin sem teng le i logo sem chu hung hoi thei ahin, hitia chu nasem lou a, namoh sem a, moh sem a nasem a, na design chu hahsa tah a nasem hijongle, a color toh, amin ho toh hung kibah lou teng le min ahin doi lou ding ahin, aban le nang jong naboi ding ahi. Tua hi, hiche na save nom a, graphic a na save nom ahile, hiche lai nache ding, aban le hiche lai save as a jong nache thei ahin, ahinla export a jong nache thei ahi. Hitia export a nache ding, hiche desktop a, hiche lai a ga set go leu hen, nanop mai le hiche lai a hoilai pen a na save nom ham. Hiche chu nangin nadoina pen na select nga, hiche dungjui a chu hiche amin hi, nakoi thei ahi na, amin nakoi a, ban le hiche a format ahin, hiche JPEG ahin, JPEG ti chu lim ahin na, ahinla nangin a background umlou ding, hiche a logo bou hi ding nati teng le chun PNG kijang ji ahi. Ahinla tunia hi JPEG a ga convert u hitin, aban teng le hichea export nabol ding. Hichea CMYK, RGB, ahilou le grayscale a um in, hiche lai jong hi nangin nadei penpen na select thei ahin, tunia hi CMYK a ibol u hijeh a chu CMYK select u hitin, hiche lai a hi a quality itobang nadei ham, hiche dungjuia chu nangin alhom ding nadei ahile, a MB tamlou ding, a file neo ding nati ahile chun, hitia hi nakai neo thei ahin, ahinla tam ding nadei a, a graphic theng ding nadei ahile, hitia hi nakai tam ding, hiche lai a ho hi method ahin, hiche lai a hi nangin nanop ahile 300 na high a jong na set thei, hiche lai a jong ajat chom chom um ahin, chong chun na kiset thei ahin, aban teng le hiche lai okay nameh ahile chun, hiche hi ikhat na um jeng ding ahi, tua hi ve leu hen, hiche lai a i save pen u, tua i save pen u chu ga ve leu hen, ngai ta diu. Hiche lai a i save pen u chu hiche ahitai na. Hiche ahin, hitia hi ki save ahin, tua hi ve le chun hiche lai a i sem pen u na. Hiche lai i sem pen u chu hiche ta chu. Na le hitia hi mi kithot ji ahin, hitia hi kivetsah ji, hitia hi kisem ji ahi ti chu tunia i ga sei thei u hintin, itiham khat na hiche logo semna a hi naboina um ahile comment ho a nin kidoh thei u hi, ajeh chu hiche khel a hi logo thu kisei kit talou ding ahin, akit teng le video kit teng le card sem dan na. Card sem dan ti chu tulai a mi tampi khantou toh dungjuia min card kinei soh kei a, phone number, address, ijakai card kinei ta. Na phone number i ga pe diu, hiche khati hoilai a na um ham, hiti khati ti um talou chu. Na card nei peh o, i kihoutoh kit theina dingin niti ahile. Card khat kipoh a, hiche chu min ahin thum ahile i pe ahile, i contact number jong um, i address jong um, ijakai um tabang chu na. Hiche chu ahin, nahet thei ding uvin hiche chu tunia logo iti design bol a, aban le i logo i min ho toh iti koi ding ham ti halkhat i ga sei thei nau chu chan chu hitante, kakipah e.